Camarades partiellement déconfinés, je vous salue. On se retrouve donc aujourd'hui pour une nouvelle séance de lecture où nous allons commencer avec l'ami Aurélien Denis pour du feu dans les brindilles paru chez Bleu d'encre. Poème. J'exerce à ton prénom, ma voix part trop rouillée, et tente sur la plaine d'appeler tes étoiles. Je suis tout taché d'encre, et mes doigts sans sommeil, je n'ai plus que mon chant pour défendre tes vers que j'ai repeints en rouge. M'en voudras-tu, poème, de te tordre le cou quand tu défies le beau sur la bouche cousue des drames de mon siècle? M'en voudras-tu, poème, de ne bien te chanter qu'en un chant de révolte pour les ruines conçues dans le dos de mon peuple? M'en voudras-tu encore pour les pierres jetées aux fenêtres des rois, pour les pierres jetées en chaque vers appris? M'en voudras-tu, poème, de t'arracher ce soir de tes couches bourgeoises où tu dormais si bien, où la mort te caresse? Poème, refuse, et je ferai sans toi. Je prendrai ma guitare, et puis la plume au bec, irai en pleine rue, gueuler ma rage folle, j'irai l'écume aux dents, sans la force du cœur. J'irai bien malgré moi, sans tes mots dans ma bouche, sans ta fougue à l'élan, qui me pousse pourtant à déserter tes pages. Poème, j'exerce à ton prénom mon combat condamné et prie à chaque instant ton retour à la lutte. Si je compte mes doigts, c'est l'algèbre des morts qui soudain me rappelle. Si je siffle les cieux, c'est l'aile de l'oiseau qui soudain me caresse. Si je ferme les yeux, c'est le poème et l'encre qui soudain me secouent. Si je lève le poing, c'est le viol de ma mère qui soudain me murmure qu'il n'est pas temps d'aimer ni de passer ses jours aux fenêtres du monde, mais bien que le soldat avait visage humain. Depuis combien de temps déjà sur le papier a chiffonné l'azur, la nuit, l'hiver, l'été? Combien de temps a craché mes poèmes au nez des librairies où mes vers s'éternisent? Du haut de mes 20 ans, frappé il y a 1000 ans, je pose le stylo et remets mes batailles à d'autres champs d'honneur, à d'autres courses folles. Je projette mon ombre dans la nuit des feux morts. Aux poètes aimés, je laisse la voie libre et porterai leurs vers au détriment des miens. Ce n'est pas tout d'écrire. Il me fallait chanter, mais le vers sous ma main n'éructe que couteau. Se taire alors, et dans mes catacombes, implorer le soleil de ne pas me courser, et dans l'oubli des hommes et des salons lustrés, j'avalerai mes mots
avec mon encrier. Mais face à la marée, mais face à la tourmente, qu'importe le champ faux, puisqu'il nous faut le cœur, pour que nos voix multiples, au profond des galères, versent un vin nouveau dans le sang des rameurs. Pardonnez-moi, cher maître, mes vers si maladroits, mais j'ai dans le gosier une ruée de mots pour mes frères de misère, pour mes frères au bateau, tout trempés de sueur, les mains roides aux rames et la tête brisée par le fracas des vagues. Pardonnez-moi, cher maître, je me ferai petit parmi les troubadours. Chanterai avec eux mes strophes camarades pour les tenir au sec, en plein dans la tempête. Ce n'est pas le vent qui me bouscule, pas les marées, pas les torrents, pas non plus la foule d'or. Ce n'est pas les chiens qui passent le ventre creux dans les villes où les morts se comptent encore vivants. Ce n'est pas les étoiles dans leur souffle polaire quand je reviens saoulé par le propos des rois, ni les discours rageurs des fils de mon pays et tant d'autres pays que je ne connais pas. Ce n'est pas la morsure d'un singe agonisant dans des forêts broyées sous la roue des machines, ce n'est pas la folie des hommes condamnés aux devantures lumières qui s'ouvrent sur des soldes. On aboie la lumière et l'on meurt dans la nuit, sans avoir dessiné le contour d'une étoile. Mais non, ce n'est pas ça, mes frères, ce soir qui me bouscule, mais bien tout le silence que mes mots n'ont su vaincre, ce que l'on n'ose écrire, pas même à l'encre noire, ces cris qui me déchirent et que ma voix renferme. C'est le point que je pose au bout du dernier vers. Si tu veux dire quelque chose, ne le dis pas, disait Brassens. Et je l'entends dans mon tumulte de mots, dans ma grisaille de verbes, dans le flux de mes images constantes, qu'on ne me lit qu'avec recul, comme s'il fallait digérer mes poèmes pour savoir, en les chiant, ce qu'ils contenaient. Mais, comprenez, je ne suis d'aucun ordre, d'aucune école. Je suis du nombre, je prends la face anonyme de mes semblables, pour porter anonyme la voix du nombre. Je travaille à mes vers comme on fabrique un corps. Je souffle mes orages à devenir muets, orages sur page blanche, qu'il reste cendre, ou éclair frappe. Et, ceci dit, tournez regard, par-delà le poème, plus bas, qu'il tombe le regard sur cette foule énorme, indistincte et compacte, de femmes et d'hommes, taiseux d'avoir parlé, crié, gueulé, d'avoir porté couleur, blême aujourd'hui et si fragile que leur front lourd ne quitte plus le sol. Tu es du clan des hommes, du clan des femmes, tu es du clan des marginaux, toi-même exilé de toi-même. Je ne parle pas d'étrangers, bien qu'ils le soient aussi. Je te parle de toi, de ta voix dans la leur, de leur voix dans la tienne. Je te parle de toi, toi, matériau de chair, toi, bout de ciel et vent, infusé dans le corps, bipède, saoulé d'espace, incroyable machine à renverser la peur, fabrique d'idéaux, usine à main tendue. Je te parle de toi.
Il n'y a d'autre qu'en toi-même. Et leur sort est le tien. Rien ne te sépare de l'échine courbée, des mains rêches d'enfants, des femmes au sein vide, des hommes sans pays, de leur route perdue, de leur errance aussi, de leur angoisse à vivre. Tu es, ils sont, vous êtes, et j'écrivais ici, pour nous moudre, mon frère, dans le moulin des hommes. La plaie est le drapeau. Des hommes sans souliers, la marque des bossus, des gelés, des tordus, des ventres creux quand le soleil se lève. Tiens, celui d'hier portait un anorak bleu et fumé. Il ne sentait pas bon. Regardez-le marcher. La route se dérobe. Une cigarette. Il veut des cigarettes. Et je ne fume pas. Je n'ai rien à offrir. Pluie ou je l'invente. Sur la photo que je n'aurais pas prise, je ne distingue plus les traits de son visage. Ah. Oh, l'odeur s'est imprégnée au cœur de mon dégoût. Il me dégoûte avec ses yeux pochés, ses dents noires et ses ongles rongés. Il me dégoûte tant, lui mon semblable. Lui ma route ignorée. Lui ma faille, ma faiblesse. Lui mon parcours manqué. Il me dégoûte tant dans ses habits usés. Lui le regard miroir reflétant mes défaites. Lui mon frère à la mort accolé comme un puits. Lui nous autres, lui le monde, lui le chien dans la nuit. Il me dégoûte tant que je m'y reconnais. Nous le laissons mourir dans l'obscur de la rue. Laissons la capitale ravaler sa salive. Anorak est fumé. Esquisseront mes remords. La plaie et le drapeau. Des hommes sans souliers. La marque des bossus. Des gelés. Des tordus. Des ventres creux. Quand le soleil se lève. Deux poèmes ont brûlé. Il nous fallait du feu dans les brindilles. Pour que nos incendies prennent dans nos jardins, entre les roses douces et les lilas printemps. Il nous fallait du feu, j'ai brûlé poésie. Il nous fallait du feu dans les brindilles. Allez, on se retrouve tout de suite avec un nouvel auteur que je vous présente dans une seconde.